Jotono lamsogo teisa ani video bo. Hwnkhe tabuk khe chwng boro phaijak hwnkhe toisongni nogo haijak iko. Tini Sunday ni bagwi nogo tongna selero hwnwi, Sunday ba jora rok mano hwnwi chwng toisongni nogo beraina hwnwi phaikha. Hwnkhe tabuk khe chwng iko toisongni nogo sok phaikha. Hwnkhe toi khe iko yango achugwi tongo, kuwai rok tanwi tongo. Hwnkhe ang khe tabuk tamo nugo kha hwnkhe iko khum se naithokma khe nugwi rwo kha iko naidi kormo naithokmani. Naithokjak sukha ang khum. Hwnkhe tabuk khe chwng ayang nok kwtaro thangnai. Hwnkhe tabuk khe chwng iko nuka o achuk laikha. Hwnkhe baba khe tamung tong naigadi, bag bai thwngwi tongo bo. Khum naithokma khe barwi tongo iko buphang hase se. Hwnkhe obo khe nuka o tonjak khum. Hwnkhe iko obo khe khum kormo ang naithokjakmani, ayang saka o duita barjak. Hwnkhe yang tora o khe kaisa barjak naidi naithokmani. Hwnkhe tabuk khe ang iko tam tam khum tong hwnwi yang nok kwcham phaising rogo naina phaimani iko. Hwnkhe yango pukhiri o aa kwthwi se nugwi rwphaio ang. Iko aa kwthwi kwbangma kuphung saui iko kuphur kuphur wng tongbaikha. Tabuk se thwi tongo mama songni pukhiri o khe aa, chini ro khe thwima barokha. Hwnkhe tabuk khe iko baini bwsala bo video khaio hwnwi phunugo, aa thwimani kwbangma aa thwisukha. Hwnkhe tabuk khe chwng yang nok phaising phailaio kha, ayang nok kwcham phaising naiwi. Khum kaisa hamjakmani ang twrangna hwnwi naithokma se maya kho. Hwnkhe iko bobo naithok wng tongkha, bwrai kwrwi kwrwi achaiwi scenery. Hwnkhe iko yango bo khum tongo, ang phunukgano. Iko obo khe masingo bannai rok mang ta, hwnkhe obo khe strawberry kaijak iko. Tabuk khe chwng sat saka o thanglai tongo iko. Chwng tabuk sat saka kaui naidi, biyang biyang nuhurwi tongbaikha. Iko Subhamoni school rok nuhurwi tongkha, hinkhe iko toi chikonni bwsala bike torwi biyang jani thango, samno jani naharnani thangkha bike torwi haino. Hinkhe iko naidi solar kotorma wngwi tongo yang saka twi khe. Hinkhe yang iko baini bwsala bo tongo chini loge. Hinkhe yang o khe iko chwrai bwsano phone phunugwi tongo, iko naisikdi hinwi bini babu. Tam tam phunuk horwi tongkha iko nahadi ayang rogo. Tabuk khe chwng okhorlai sinai. Hwnkhe iko nok kwcham yang saka twi nahadi. Iko nok kwbangma se tongjakya, nok kwcham rok bo kaham kaham ma se. Hwnkhe tabuk khe chwng okhorlai tonglaikha iko. Yang khe iko mwnai phone thwngwi tongo chuki o iko. Tabuk khe chwng bai ani chwrai bwsano bamwi yang toi chikon songni yang phailaikha chwng tabuk. Hwnkhe iko toi chikonni bwsala samno doi nahar hwnkhe mwnai songno naharo. Hwnkhe abo se iko khum naithokma khe nugwi rwphaio toi songni nogo bo. Naidi naithokmani khum naithok naithok naidi. Ang khe khum mang se naio, khum mang aswk khe khum naithokjago ang hamjago. Hwnkhe iko toini bwsala borokno se bike torwi naharwi hailaio. Thaichuk khaklai tongo borok khe toini bwsajwk song. Sorry, kasukha hinwi bono petelai tongo bai bo, hwnkhe chwrai bwsano bamna muchungjagwi bamlaikha. Ani baba khe joto baino thango, thangya hwnma se kwrwi, hwnkhe iko borok thaichuk khakmani. Totai no khum naithok sukha. Bede. Naithok nai le kha go. Asi bwkhri mangse. Bwkhri mangse. Nai naithok sukha. Pai kai mandi toto. Hade. Noroni ta naiba. Hubo thok khai lai thok sa se. Ebe pai kai mandi toto nya. Buka betul nang tang ka. Thanga. Khumle khasero kai rwkhai na kotor khaiya. Akhe tongmo. Kan jaga kwrwi bre. Tani tong pai khe na. Tai baso lai khum. Tai baso. Gura bo khai nang pai te na. Na lai khai nang pai na ma jang. Khai ja. Yang bo masa kha suk suk kotor ta naithok. Sak ta kaisa ta. Tomi, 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 Tomi. Tomi, Tomi, Tomi. Tomi, Tomi, Tomi. Ai, saklo. Men bwsa te phai khan. Minu. Obo hamjakya. Ta tangma. Wa. Me, me. Hwnkhe iko naidi toisongni pukhrini a kwthwi kwbangma naidi. Hwnkhe tabuk khe chwng nogo phirogwi iko Champanagar bazar sokphaikha. Hwnkhe chwrai bwsani bagwi kunu chajaknai hinwi apple rok pailai tongo. Hwnkhe tabuk khe chwng gari pailai tongo iko babani bagwi aswk khe gari hamjago bo. Gari hamjakmani hwnkhe oborok khe bo chorogwi maya kho oro torkha hwnkhe pai rwnai chorokjaknai rok hwnkhe tabuk obo thwngjaknai jat simi chikonsa gari pailaikha chwng tabuk. Tabuk khe chwng iko nogo phiroklai tonglaikha. Toisong nokni khum tubumani chwng nogo sokphailaikha. Hwnkhe iko bai chwrai bwsa bamsini ang khumrok kainai, hwnkhe tinini bagwi video swk jorano.